jangan lupa si sugrek mantul. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Lobet Mania dimanapun Anda berada. Ya, kali ini saya akan berbagi tip atau cara berternak burung lobet untuk pemula ya. Ya, langsung saja cara pertama yaitu kita sediakan kandang kotak dan glodok ya. Adapun fungsi kandang kotak untuk berternak burung lobet dan adapun fungsi glodok yaitu untuk tempat tidur burung lobet dan untuk bertelur ya. Kemudian kita sediakan wadah umpan dan tempat minum. Kemudian kita pilih burung lobet yang jantan dan yang betina ya. Dipastikan jantan yang betina ya, agar bisa berproduksi. Kemudian masalah pakan, saya kasih millet biasa ya, jagung dan kangkung. Adapun fungsi jagung yaitu untuk nutrisi burung lobet dan adapun fungsi kangkung untuk mempercepat birahi burung lobet agar burung lobet cepat kawin ya. Kemudian saya kasih batu bata merah ya. Adapun fungsi batu bata merah yaitu untuk remis dan untuk mempermudah pencernaan burung lobet ya. Ya, kemudian kita pantau burung lobet kita ya. Kalau burung lobet, nah kalau udah seperti ini berarti sudah berjodoh ya. Dan kita pantau tiap harinya. Kalau burung lobet kita sudah kawin, jadi insya Allah burung lobet kita akan berproduksi ya. Ya, itulah tip atau cara berternak burung lobet dari saya. Jika ada salah kata, mohon dimaaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat dan sukses untuk berternak burung lobet bagi pemula ya.